Shalom ja tere tulemast tagasi Iisraeli koos Alinega. Täna oleme Negevi kõrbes ja juba piibli aegadest saadik on see olnud kõlepiirkond. Kauguses ulatusid vaid kivid ja liiv, kuhu iganes silm ulatus. Ja ainsad, kes seda vaikust murdsid, olid kõrbekaravanid. Täna avastame koos Memphise kõrbes kadunud linna, nabatealaste linna ning uurime selle seoseid Piibli ja Jeesusega. Kui olete valmis, hakkame pihta. Vanaja karavanid suutsid läbida 100 kilomeetreid läbi kõrbe, mõnikord isegi 1000 kilomeetreid. Ja nad suutsid seda teha, vedades kaasa tohutul hulgal kaupu kauplemiseks. Kuid samal ajal surid teised inimesed, kes üritasid läbida palju lühemaid vahemaid kõrbes. Nad ei suutnud isegi nende karavanide oskusteni küündida. Kes nad olid? Nad olid iidsed nabatealased, kõrbespetsialistidest rahvas, kes suutsid teha seda, mis teistele oli võimatu. Aga mis oli nabatealaste saladus? Nad oskasid kõrbes vett leida ja sellepärast suutsid nad läbida väga pikki vahemaid. Nii suutsid nad luua tohutud kaubateed, mis algasid Araabia lõunaosast ja kulgesid läbi kogu kõrbe kuni tänapäeva Jordaaniani. Ja seal oli neil oma suur pealinn, Petra linn. Ja sealt liikusid karavanid edasi Negevi kõrbe, kus meie praegu oleme. Ja nad reisisid kuni jõudsid Vahemere rannikule, suurtesse sadamatesse nagu Gaza sadam ja seal said ülikallid kaubad eksportida iidse klassikalise maailma jaoks nagu Kreeka ja Rooma. Ja täna läheme koos mööda osaviiruki teed ja saame teada nabatealaste tõelise loo. Ja seepärast kutsun teid nüüd koos minuga Memphisesse sisenema. Mashid! Rahvusvaheline kaubandus ei ole midagi tänapäevast ega hiljuti tekkinud. Pidži vastu pidži. Kui me läheme tagasi Kaanani maa ja kogu Lähis-Ida kõige varasemasse perioodi, näeme suurt rahvusvahelist kaubandust, mis õitses. Kõige kallimad ja luksuslikumad tooted. Iga rahva kõige kallimad tooted müüdi üksteisele. Probleem oli selles, et paljude nende rahvaste vahel olid suured kõrbed ja oli vaja neid kaupu ühest punktist teise transportida. Me võime näha üht esimest piibliteksti. Esimese Moosese raamatu 37. peatükis. Seal on juttu ühest sellisest karavanist. Aga kui Joosep jõudis oma vendade juurde, võtsid nad temalt tema 6 pika varrukatega 6, mis tal seljas oli ja viskasid ta kaevu. Kaev oli tühi, selles polnud vett. Siis istusid nad maha sööma. Kui nad silmad üles tõstsid, nägid nad, et Gileadist tuli Ismaeliitide karavan. Nende kaamelid kandsid vürtse, balsamit ja mürri, mida nad viisid Egiptusesse. Siis ütles Juuda oma vendadele: mis kasu meil on, kui me tapame oma venna ja varjame tema surma? Tulge, müüme ta Ismaeliitidele, ärme tee talle liiga, sest ta on meie vend, ta on meie oma liha ja veri. Tema vennad olid nõus. Ja kui mitjanlaste kaupmehed mööda läksid, võtsid Joosepi vennad ta kaevust välja ja müüsid ta Ismaeliitidele 20 hõbemündi eest.
ja ismaeliidid viisid Joosepi Egiptusesse. Pange tähele, et karavan, mis Joosepi ostis, vedas kõige luksuslikumaid kaupu ja muiste maailma kalleimaid kaupu. Neil oli kaasas Gileadi palsam, Olibani viiruk, mürri, kõik, mis oli kallis ja hinnaline. Nad võisid samuti vedada kulda, hõbedat, ehteid, sest igapäevased lihtsad asjad. Iga linn tootis iseenda omi. Tähendab, keraamilised nõud ja lihtsad asjad ei olnud transpordikulu väärt. Aga luksuslikud asjad, eksporditi ainult luksuskaupu. Ja siis see karavan, kes Joosepi ostis, viis ta Egiptusesse. Ja vaadake, kui oluline see on, sest me teame, mis temaga Egiptuses juhtus. Hiljem saab temast kuberner ja see avab tema vendadele tee Egiptusesse. Ja siis tema järeltulijad orjastati. Siis Jumal vabastab rahva tugeva käega. Punase mere avanemine. Kõik see juhtus ainult tänu sellele karavanile, mis tõi ta siia Kaananimaalt. Me oleme siin Beersheva lähedal, patriarhide linnas. See oli võimalik ainult tänu sellele, sest ta viidi Kaananist Egiptuse maale. Ja Joosep, kui ta oleks üritanud kõiki neid kõrbeid üksi jalgsi ületada, ta poleks tõenäoliselt ellu jäänud. Nii et see karavan aitas teatud mõttes kaasa piibliloo täitumisele. Ja pange selles lõigus veel midagi tähele. See oli ismaeliitide karavan. Ismaeliidid on Ismaeli järeltulijad, samuti järeltulijad. Abraham. Ja kes on ismaeliitide järeltulija? On nabatealased. Just nimelt see linn, kus me praegu oleme. Nabatealaste kultuur on pärit ismaeliitidelt. Seega võime näha piibellikke seoseid selle koha ja esimese Moosese raamatu lõikude vahel. Ja samuti näeme, et tõesti on olemas seos ka nende kaaravanide vahel ja Jeesuse looga. Aga nüüd tahan ma tõesti linna sisse minna, et seda teile näidata, sest see siin on fantastiline koht. Tõesti uskumatu, mida nad siin kõrbes suutsid teha. Lähme! Nabatealased olid nomaadid. See tähendab, et nad elasid kõrbes telkides. Ja iga paari päeva, nädala või kuu tagant nad vahetasid oma asukohta. Seda tehti mõnikord vee otsimiseks, karjatamise või kaubanduse pärast, aga nad olid pidevas liikumises. Aga kuidas on võimalik, et ma räägin teile rändrahvast, kes elas telkides? Samas, kui meie oleme siin suures kivist linnas, asi on selles, et nabatealased ühinevad ja loovad suure kuningriigi. Ja nabatealaste kuningriigi suurimaks sissetulekuallikaks olid nende kaubakaravanid. Aga kujutage nüüd ette. Karavanid rändavad läbi kõrbe. Nad kannavad luksuslikke ja väga kalleid kaupu. Mis see ligi tõmbas? Vargaid ja röövleid. Ja seepärast kaitses nabatealaste kuningriik oma sissetulekuallikat. Nad lõid nende kaubateede äärde kaitsepaiku ja seepärast oli esimene punkt, mis siia Mamtšiti rajati, oli kaitsetorn, mis asub just siin. Me ronime nabatealaste vahitorni. Ja nüüd, kui me oleme siia üles jõudnud, vaadake, milline suurepärane vaade. Me näeme väga hästi selle koha arheoloogilisi väljakaevamisi.
Ja 2000 aastat tagasi kasutasid naabatealased seda kohta, et näha kaugele ja jälgida oma kaubateid. Seda teed tunti kui viirukiteed, sest nagu me rääkisime, olid mõned peamised siin kaubeldud tooted erinevat tüüpi viirukid. Mürr on üks viiruk, olibaanum on teine. Ja ka Gileadi balsamid kasutati peamiselt viirukina. See paik, mis oli algselt valvetorn, koht, mis kaitsesid mööduvat viirukiteed, muutus kiiresti millekski palju enamaks. Sellest sai turvaline sadam kõigile ränduritele. Seal pakuti neile teenuseid. Siin said nad majutust. Nad võisid osta toitu ja jooki. Ja samuti oli majutus ka loomadele. Seal oli omamoodi kaamelite parkla. Kohe all, otse mäe jalamil. Ja nii hakkavadki nad seda kohta kasutama tõeliseks puhkamiseks ja jõu kogumiseks. Et oma teed jätkata. Vaadake, kui hästi see koht on säilinud. Kas te saate aru, mis see on? See on omamoodi nisuveski. Tulge siia lähemale. Kui te vaatate ülemist osa, siis see näeb välja nagu lehter. Siia pandi nisu või oder, olenevalt sellest, mida nad samal päeval jahvatasid. Nad pöörasid seda ülemist kivi, eesli või mõne muu looma abiga. Ja kivide hõõrdumine jahvatas selle nisu peeneks ja altpoolt tuli välja jahu. Muidugi, see ei ole sama kvaliteediga jahu, nagu meil tänapäeval on. Valge jahu, kuid sellega sai toota suures koguses jahu ja selle tulemusena ka suures koguses leiba. Piisavalt, et toita kõiki selle kõrbe rändureid. Ja pange siin veel midagi huvitavat tähele. Kõik kivid, mis on meie ümber, kogumamtsid, on tehtud kividest, lubjakivist, sellest heledast kivist, sest see on kivi, millest koosneb Negevi kõrb. Ainus kivi siin, mis ei ole lubjakivi, on just see siin, see must kivi. See on basaltkivi ja just basaltkivist tehti veskikive, sest nagu näete, on sellel kivimaterjalil tekstuur, mis aitas hõõrdumisele kaasa. Ja see tegi nisu jahvatamise lihtsamaks. Aga siin on üks probleem. Negevi kõrbes ei ole mitte kusagil basaltkivi. Läin koht, kus sellist tüüpi kive looduslikult leidub, on Golani kõrgustikel. Tänapäeva Iisraeli teisel poolel. See tähendab, et need kõrberändurid, kes tõenäoliselt sõitsid oma kaamelite ja loomadega, tõid need kivid tohutult kaugelt kohale. See tõestab veel kord nende karavanide võimekust. Ja nii kallid inimesed said nad oma igapäevase leiva. Aastate jooksul kasvas ja arenes mamšit. Ja selle tõttu hakkasid pered siia ka püsivalt elama. Ja see kajastub arheoloogilistes väljakaevamistes. Siit linnast leiti mitu maja või õigemini öeldes nitu häärberit. Linnamajadel oli umbes 500 ja 2000 ruutmeetrit. Need on selgelt häärberid isegi tänapäeva standardite järgi. Ja vaadake, kus me oleme. Seda maja kutsutakse kuberneri majaks või palee. Me tegelikult ei tea, kes siin elas ja kas ta oli linna kuberner. Kuid see on tõesti üks kõige luksuslikumaid maju ja seetõttu sai ta selle hüüdnime. Ja vaadake, kui palju ruume siin on, kui palju erinevaid ruume siin oli. Ja sellel nagu enamikul linnamajadel oli 2, kui mitte 3 korrust. Tõeliselt midagi väga luksuslikku. Spetsialistid usuvad samuti, et majad olid nii suured, sest
nabade alaste elanikkond oli selline, kes oli harjunud elama kõrbes telkides ja seetõttu olid nad harjunud elama väga suurtes ruumides. Ja nad tõid selle oma kultuuri ka linnadesse. Sellest hoolimata toimis linn peamiselt reisijate peatuspaigana. Sest linnas leiti 25 maja. See tähendab, et see pole nüüd nii palju, aga jah, seal oli püsielanikke, kes pakkusid teenuseid ränduritele. Ja vaatame nüüd natuke nabadealaste luksust. Üks asi, mida ma pean kõige põnevamaks. Sellistes üle 2000 aasta vanustes majades, nagu see ringi käies, on see, et me saame näha väikeseid detaile. Nende inimeste igapäevaelust on sõna otseses mõttes siia kivisse jäädustatud. Näiteks, kui me siia vaatame, siin on auk, nišš, mis on siia kivisse tehtud. See siin on lihtsalt, et kõisi kinni siduda loomadega. Sest kogu see ala siin oli nagu maja siseõu. Nii et kui nad juhtumisi tõid eesli või mõne looma sisse, nad said selle siia kinni siduda. Ja veel üks huvitav asi. Ma tahan näha, kui paljud teist suudavad välja mõelda. Mis nišš see on? See võib esmapilgul tunduda nagu koht ebajumala kummardamiseks, koht, kuhu panna kujutisi, aga tegelikult mitte, sest see on madalamal. Mis see võiks olla maja sisehoovis? Siin oli koht, kuhu panna veekannut, sest see ehitis võimaldas temperatuuri langetada. Ja nii oleks neil vett, mitte jääkülma, aga jahedamat vett siin kõrbes. Nii et võib öelda, et see on omamoodi primitiivne külmkapp. Siin nabadealaste juures. Ja kuna meile meeldib tänapäeval juua külma vett jääga, siis näeme ka nende eelistusi tol ajal. Ja nüüd jätkame nabadealaste elu avastamist. Me rääkisime, et nabadealased olid suured kaupmehed. Viiruki ja vürtside kaupmehed. Iidse maailma suurimad. Esimesel sajandil, see tähendab Jeesuse ajal, neil oli monopol viiruki tee üle. See tähendab, et nemad olid need, kes kauplesid Gileadi balsami, mürri ja olibaani viirukiga ning nemad levitasid neid kogu antiikmaailmas, sealhulgas idamaadesse ja Pärsiasse. Ja miks see on oluline? Sest Pärsias, idamaades neid tooteid ei toodetud. Nii et kui me loeme piiblist idamaa tarkade lugu, magoi on kreeka keeles. Eesti keeles tunneme neid ka kui idamaa tarku. Me teame just piiblilugu, kus idamaalt tulnud targad toovad 3 kingitust. Me ei tea, kui palju idamaa tarku oli, aga kuna kingitusi oli 3, usuvad paljud, et neid oli 3. Aga need idamaa targad toovad kulda, mürri ja viirukid. Ja mõned inimesed usuvad isegi, et kuld ei olnudki mineraal, vaid hoopis Gileadi balsam. Aga olenemata sellest teooriast, teised 2 toodet, see tähendab olibaanum ja mürr, tulid kaugetelt lõunamaadelt ja neid kaubeldi nabadealaste kaubateel. Selle ostsid idamaa targad ja tõid siia Iisraeli maale, täpsemalt ühte väikesesse Juudamaa linna, Betlemma linna. See tähendab, et on ajalooliselt üsna tõenäoline, et maagid ostsid need tooted nabadealastelt. Nad ostsid selle, et viia see Jeesusele, nagu on kirjeldatud piiblis. Kui Jeesus sündis Juudamaa Betlemmas kuningas Herodese päevil, vaata, hommikumaal tulid targad Jeruusalemma ja küsisid, kus on vastsündinud juutide kuningas?
sest me nägime tema tähte hommikumaal ja tulime teda kummardama. Kui nad olid kuningat kuulanud, asusid targad teele ja vaata, täht, mida nad hommikumaal olid näinud, läks nende ees. Kuni see jõudis kohale, see peatus seal, kus laps oli ja kui nad tähte nägid, rõõmustasid nad väga suure rõõmuga. Majja sisse astudes nägid nad last koos Maarja tema emaga ja kummardasid teda. Ja avades oma varandused, andsid nad talle oma ande, kulda, viirukit ja mürri. Targad valisid just need 3 kingitust. Kõigepealt sellepärast, et neid peeti luksuslikeks, vääriliseks, et neid Jeesusele kinkida, aga ka sellepärast, et igaühe taga oli sümboolika. Aga mulle meeldib, kuidas siin viiruki teel ajalugu ja arheoloogia ja piibel suudavad omavahel ühenduda. Me siseneme nüüd kaunisse nabatealaste majja Rooma perioodist. Seda nimetatakse Nabato majaks. Ja see oli samuti väga luksuslik. Aga mida ma tahan teile näidata, on just see osa majast, mis oli omamoodi tall. Ja siin küljel näeme tolle aja originaalseid sõime. Sõim oli koht, kuhu pandi loomade toit. Ja Jeesus pandi sõime, kui ta sündis. Ja seetõttu võib see koht meile samuti meenutada Jeesuse sündi enne, kui ta sai tarkade kingitused. Me räägime palju nabatealastest, aga me ei räägi sellest, millesse nad uskusid. Nad olid politeistid. See tähendab, et nad uskusid paljudesse jumalatesse. Aga nende panteon erines Kaanani panteonist. Nabatealased uskusid jumalatesse, kes pärinesid Araabia poolsaarelt. See on täiesti loogiline, kui nad olid pärit Araabia hõimudest ja neil oli otsene seos ismaeliitidega. Ja seetõttu uskusid nabatealased jumalatesse nagu Tushara ja Alat. Need olid jumalad, keda kummardati väga palju islamieelses Araabias. Eriti Mekka linnas ja isegi Kaaba sees. Nii et kujutage ette, et kogu see linn oli paganlik. Kuid arheoloogilistel kaevamistel leiti siit midagi väga kummalist ja ma tahan teile seda näidata. See leid, mis muudab täielikult meie arusaama nabatealastest, see on siin sees hoitud. Vaadake, siin kohas on midagi kummalist. Kõik maalid, need kujutised, kujutavad Kreeka, Rooma jumalaid ja tegelasi. Näiteks need 2 tiivulist tegelast. Näeme, et ühel neist on isegi nimi. Eros, kes on Cupido, keda sageli seostatakse armastuse või ihaga. Ja tema kõrval on Psühhe, kes oleks nagu hinge kehastus. Aga miks me näeme siin Kreeka Rooma asju? Sest aastal 106 vallutas Rooma impeerium Nabatea impeeriumi ja sulandas nad endasse. Siis hakkab ka kultuur ühest kohast teise liikuma ja me näeme, kuidas nabatealased hakkavad kummardama Kreeka Rooma jumalaid nagu siin selles paigas. Vaadake, mis koht see on. Me oleme nüüd ühes vanimas kirikus kogu Pühal maal. See linn, mis oli algselt paganlik ja pühendatud nabatealaste jumalatele,
Hiljem hakati siin kummardama ka Kreeka jumalaid. Äkitselt kogu selle paganuse keskel leiame siit kirikuid. Ja ma ütlen selgelt, kirikud, mitmuses. Sest linnas leiti rohkem kui üks. See kirik, kus me praegu oleme, kannab nime Nilose kirik. Ja ehitiste kõrval oli siin ka suur kristlik klooster. Aga kuidas see sai juhtuda? Esimesel sajandil Jeesuse tulekuga sündis kristlus. Kuid oma esimese 300 aasta jooksul oli kristlus Rooma impeeriumi poolt keelatud ja tagakiusatud religioon. Kuid kõik muutub aastal 324, keiser Konstantinuse ajal. Tema oli see, kes lõpetas tagakiusamised ja hiljem muutis kristluse Rooma ametlikuks usundiks. Ja see avas kõigile soovijatele ukse Jeesuse usku. Ja mõned esimestest, kes võtsid selle usu omaks, olid just nabatealased. Juba 4. sajandil pöördub suur osa nabatealaste linnadest, nende seas ka siin Mamšit. Ja seetõttu näeme nende inimeste usu muutust. Need inimesed siis, kes võtavad Jeesuse vastu, kes pöörduvad ja me näeme seda siin väga hästi arheoloogia kaudu. Viiruki tee ajalugu, nabatealaste ja Mamšiti ajalugu. Seostub piibliga mitmes kohas. Kuid lõpuks näeme, kuidas see linn, mis algas, selge paganlusega pöördus ja lõpuks sai sellest suur kristlik linn. Ja nii nad jätkasid kuni 7. sajandini, kui ka see linn taaskord kaob kaarbilt. Aga siis 19. sajandil tulid siia arheoloogid ja avastasid uuesti selle aarde kõrbes. Ma loodan, et teile meeldis tänane video ja selle veidi teistsuguse looga tutvumine. Kui meeldis, pange like ja kohtume järgmisel korral.